penting mutu-mutu kata. Hasil akhir. Perdana. Perdana. Ya, itu ikan pesawat itu. Habis ini mendarat di Juanda itu. Mandar di iwa anu ae pesawat ae. Wis sak-sak lur lur, yo opo lur. Sak-sak lur yo. Lur. Ya opo? Lur yo. Wis ngono iki. Lur. Yo. Itu 4 jari, di sini 5 jari.
kembali waktu ya. Semoga bermanfaat. Hasilan sawe pakai dulunya dia jadi pangan.